Ekipa jestaun programa husi eskola públiku no privada hamutuk 38, segunda ne'e selebra kontratu ho Autoridade Munisípiu Bobonaro, hodi implementa programa merenda eskolár tinan 2026, ho orsamentu millaun 1.7. Sekretáriu Autoridade Munisípiu Bobonaro ba Asuntu Sosiais no Organizasaun Komunitária, Júlio Carvalho Cairo, husu ba SJP sira atu ezekuta orsamentu ne'e tuir matadalan, nune'e estudante sira bele hetan merenda eskolár ne'ebé saudavel no nutritivu. Imi na'in 38 mós presiza fó responsavel morál ida mai ami katak merenda eskolár presiza la'o susesu. Merenda eskolár iha Bobonaro atu la'o di'ak la di'ak, iha imi na'in 38 nian. Ne'e kan? La'ós diretór aprovizionamentu, la'ós diretór finansa, diretór edukasaun ou diretór planeamentu. Iha ita-boot sira-nia. Saúde labarik sira-nia atu di'ak ka la di'ak, iha imi na'in 38. Atu ema atu ko'alia di'ak ka la di'ak, estudante sira ko'alia dehan, ai pá, ami maun Pedro ne'e, nia mak sai SJP, ami hadi'a. Ne'e ita-boot, valoriza ita-boot, la'ós ha'u Júlio Cairo. Lia-menon hanesan mós hato'o husi Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Bobonaro, Miguel Freitas, ba SJP sira atu servisu ho fuan, nune'e bele ajuda governu atinje nia metas ne'ebé hakarak hamenus problema subnutrisaun no rais badak iha Timor-Leste. Tenke kria servisu hamutuk ho komunidade sira, komunidade sira mós iha ne'ebá parese sira mós iha grupu. Iha grupu balu halo bono, balu halo buat ne'e, presiza ita-boot sira bele halo aproximasaun ho sira, atu nune'e para sira-nia rezultadu ne'ebé maka husi grupu ida-idak nian ne'e, ita-boot sira bele aproveita. Iha ne'e ha'u haree iha rai-funu sira, iha foho ne'ebá mós ha'u haree iha, presiza ita bele kria ligasaun servisu, atu nune'e para labele akontese tan buat hirak ne'ebé ita la hakarak. Ne'e. Modo tan ne'ebé maka presiza atu bele ba programa merenda eskolár nian, ha'u hanoin ita-boot sira hatene hotu tiha ona. Modo tan ne'e labele nanlai. Nia tenke segar. Ikan mós nune'e. I iha tan grupu atu fornese na'an. Na'an ne'e mós nune'e, ita-boot sira tenke tau atensaun. Dala ruma keta na'an ema orde jose ko halo sapa. Ne'e. Tanba programa merenda eskolár ne'e asaun ida ke importante tebes i ema iha mundu ne'e mós akompaña tiha ona. Programa ne'e sei implementa ba loron efetivu 140 iha eskola 204, kompostu husi pré-eskolár públiku 42, ensinu báziku sentrál públiku no filiál 137, ensinu pré-eskolár katólika privadu sia, ensinu báziku katólika privadu 16. Totál estudante benefisiáriu ba programa merenda eskolár tinan 2026 hamutuk 30.178, kompostu husi pré-eskolár públiku 2.494, ensinu báziku públiku 24.961, ensinu pré-eskolár katólika privada 471, no ensinu báziku katólika privadu 2.252.